Croeso i'r cwrs cybac Lefel 3 Twristiaeth. Fy enw yw Mr John Price a fi bydd yn gyfrifol am cyflwyno'r cwrs yn blwyddyn 10 a 13. Y peth gyntaf hoffwn i ddweud yw does dim angen unrhyw wybodaeth blaenorol ynglyn â'r cwrs. Okay? Mae pawb yn newydd i'r cwrs dechrau blwyddyn 10. Mae yna 4 uned o waith, 2 yn blwyddyn 10 a 2 yn blwyddyn 13. Mae pob uned o waith yn gyfartal, sef gwerth 25% o'r marc terfynol. Ym mlwyddyn 10 byddwch chi yn astudio un arholiad allanol ar ddiwedd y flwyddyn a hefyd un prosiect gwaith cwrs ar ddechrau'r flwyddyn. Byddwch yn sefyll arholiad allanol ym mis Mai ar ddiwedd blwyddyn 10. Mae'r uned yma o waith yn canolbwyntio ar y Deyrnas Unedig a byddwch chi'n astudio llefydd lleol o gwmpas Cymru a hefyd Prydain Fawr yn ei chyfanrwydd. Ar gyfer uned 2, sef yr uned gwaith cwrs, byddwch chi'n goffod creu ffail effeithiau ar 2 lleoliad, un gyrchnod byr, sef Paris, a un gyrchnod pell, sef rhywbeth fel Efrog Newydd. Yn ogystal â'r ffail effeithiau, bydd rhaid i chi creu cynllun marchnata, advertising campaign ar gyfer un o'r lleoliadau chi wedi dewis. Mae blwyddyn 13 yn cymryd yr un fformat a blwyddyn 10, sef dechrau off gyda uned gwaith cwrs ar dechrau blwyddyn a wedyn sy'n mynd mlaen i'r arholiad allanol ar y mis Mai diwedd blwyddyn 13. Yn yr uned yma, byddwch chi'n astudio sut mae technoleg wybodaeth wedi datblygu dros gyfnod o amser. Hefyd byddwch chi'n astudio sut mae gwledydd llai economaeth datblygedig wedi defnyddio twristiaeth mwyn codi safon byw pobl sy'n byw yn gwledydd yna. Bydden nhw'n dechrau blwyddyn 13 gyda uned 4 a mae hwn yn edrych ar trefnu digwyddiad neu ni'n galw event management. Un o'r pethau bydd rhaid i chi'n gwneud yw creu taith lyfr, sef itinerary, sef cynllun o gwyliau i teulu sydd yn gweithio dan cyllideb penodol. Hefyd gewch chi cyfle i trefnu digwyddiad, ymweliad addysgiadol ar gyfer criw o ddisgyblion eraill ac hefyd mynd ar y daith hefyd. Mae mwyafrif o bobl yn dewis twristiaeth achos mae'n pwnc diddorol, mae'n pwnc cyffrous a mae mwyafrif o bobl yn mwynhau astudio'r topic. Mae nifer o myfyrwyr yn defnyddio twristiaeth jyst mwyn cael mynediad i brifysgol i astudio pygiau eraill, ond hefyd mae yna nifer o swyddi dda i gael yn y maes. Mae nifer helaeth o swyddi ar gael naill ai yn y sector prifat neu yn y sector cyhoeddus. Prif swyddi mae mwyafrif o bobl yn mynd mewn i yw naill ai gweithio mewn asiantaeth teithio, travel agents, neu gweithio mewn fel rheolwr gwesty, hotel management, neu gweithio fel tour operators, gweithredwr twristiaeth. I ychwanegu at hyn, mae nifer fawr o swyddi nawr yn cael eu creu yn y sector trefnwyr digwyddiadau neu events management, a hefyd mae yna adran twristiaeth gan bron pob cyngor lleol mwyn marchnata atyniadau y sir.